et täna siis on tegelikult juba 20. veebiseminar, nii et sellel aastal sai nendega alustatud ja juba 20. sellel õppeaastal. Ja täna tuleb juttu refleksioonist. Ja kuigi märksõna siin on võib-olla e-twinningu projektid ja e-twinningu projektid üldse, siis ma usun, et nendest mõtetest on abi kindlasti ka kõigil neil, kes võib-olla twinninguga tegeleda ei saa, aga kes on huvitatud lihtsalt, et mis asi see refleksioon on või kes teavad, mis asi see on, aga tahaksid natukene võib-olla veel midagi teada saada. Nüüd on täna nii, et teil on mikrofonid kinni keeratud. See tähendab, et kõik need küsimused ja mõtted, mis teil tekivad, need peate te siia chati panema, kus te saite juba enne ilusti tere öelda. Ja kui keegi tahab kellegagi veel eraldi rääkida, siis selleks on ka võimalus, et siin üleval on selline koht nagu options ja sealt saab siis valida nime ja kellegiga veel eraldi rääkida. Ja meil läheb see asi siin natukene praktiliseks ka, et ainult mina ei räägi terve selle aja, vaid te saate oma arvamust ka avaldada. Nii et ma loodan kõigest hingest, et sellest, mis täna siin toimub, et teil on oma töös ühel või teisel viisil kasu. Kõigepealt, kui nüüd peaks üldse defineerima, mis on refleksioon, siis no näiteks üks selline definitsioon on siis selline, et refleksioon on oma tegevuse, kogemuse või õpitu analüüsimine, hindamine ja seoste loomine ning järelduste tegemine edasisteks tegevusteks. No selline ilus definitsioon siis alguseks. Ja kui nüüd selle peale mõelda, siis eks see sõna tuleb ju ka sellest sõnast peegeldama, et no et eks see refleksioon üks selline peegeldamine on. Et ma vaatan ja sõnastan, mida ma seal näen ja suudan siis tänu sellele ka edasi minna. Nüüd mõeldes siis sellele just sellele e-twinningule ja nendele projektidele, siis ma mõtlesin, et ma võtan ühe projekti ja räägin refleksioonist siis läbi selle projekti. Ja kui ma hakkasin valima, mõtlesin, et ma võtan midagi lihtsat, et võtan oma esimese projekti, see oli minu esimene e-twinningu projekt. Selle projekti nimi oli Lõpeta minu pilt, lõpeta minu mõte. Ja projekt ise nägi siis välja selline, et Eesti ja Saksa lapsed joonistasid poolikuid pilte ja siis me saatsime need pildid, noh arvutis joonistati, saatsime need pildid siis vastastiku edasi ja siis teine pool sai need pilte jätkata. Et see oli 2006. aastal 4. klassiga ja kui ma nüüd mõtlen noh sellele projektile ja sellele, et kui palju seal siis seda refleksiooni ja kõike muud oli, siis noh ega eriti ei olnud, et võib-olla niimoodi jutukäigus oli, aga kõik jäi see niimoodi kevadesse, nii et selle projektiga läks isegi kiireks. Aga projekt ise oli väga tore, meeldis mulle, meeldis õpilastele, aga nüüd ma mängin siis seda mängu, nagu ma saaksin seda projekti uuesti teha. Ja kui ma nüüd seda projekti siis uuesti teeksin, noh, mida ma siis küsiksin või millest ma siis räägiksin. Ja siis täna ma võtan veel vaatluse alla ka Euroopa parimad projektid, viin teid sinna lehele ja siis vaatame, et, no, et kuidas seal siis see refleksioon on läinud ja kuidas seda siis seal on läbi viidud. Nii, aga nüüd kõigepealt mõtlesin, et võib-olla väike selline harjutus teile, et reflekteerige tänase veebiseminari algust. Ma tegin teile ühe veebitafli ja ma mõtlesin, et see võiks olla ka lausa niimoodi, et te ei pea siia üldse oma nimegi panema, vaid te võite, ma ei tea, olla nipitiri või tige kala või midagi sellist, et lihtsalt, et te saaksite ise ka natukene kogu aeg mõelda, et kuidas te mingisugust asja siis, no et mida te siis kasutasite ja mida te tegelikult reflekteerisite, et nii nagu mina läbi oma projekti, siis teie täna selle veebiseminari alguse. Ja see refleksioon siis sellele veebitaflile on võimalik panna sellisel kujul, et kui te teete veebitaflil topelt klõpsu, siis teil tekib sinna väike selline postitus. Üleval on, et pange oma nimi, sinna te ei pea panema, te võite ükskõik, mis asja sinna kirjutada. Ja siis kirjutage, et kuidas te reflekteerite tänase veebiseminari algust.
et noh, et noh, ma ei anna teile ette siin isegi ühtegi küsimust, vaid võtke nüüd siis oma kogemuse pealt, et kui te olete oma töös kasutanud refleksiooni või õpilastega kasutanud refleksiooni, siis teie nüüd selle veebiseminari alguses, kuidas teil see asi siis täna läks. Nii näen juba, et hakati hoolega kirjutama, annan teile natukene aega mõelda ja tundke ennast siis selles mõttes vabalt, et pange siis lähtuvalt kas ise endast või võite äkki hoopis minust rääkida või ma ei tea millest või sellest keskkonnast, et see, mida te siis ise tahate. Aga ülesanne väike selline. Nii, siin on näha juba väga toredad nipitirid ja siis on ka päris nimedega, jah, loomulikult, miks mitte. Nii, ja mõelge just veebiseminari peale, selle alguse peale, et meil on veebiseminar kestnud nüüd 5 minutit ja seda oleks nüüd vaja reflekteerida. Nii, väga, väga tore on vaadata seda, mida te kirjutate. Ma kujutan, et teil on sama tore. Ja tegelikult see keskkond, kuhu te siis kirjutate, ma usun, et see on päris paljudele tuttav, et tegemist on siis sellise väga lihtsa veebitahvliga. Soovitan kasutada siis väga erinevates olukordades, et nagu te näete, ei pea üldse selleks, et seda veebitahvlit kasutada, ei pea olema sisse loginud, et te saate kohe siia panna kõik need asjad ja tegelikult ta töötab ka näiteks nutitelefonis, nii et ka sellisel viisil on võimalik siis kasutada seda. Nii, näen, et keegi on veel meil sisenenud, tere veel, need, kes natukene siis hiljaks jäid, et me oleme jõudnud juba tänases tunnis esimese ülesande juurde. Ja see esimene ülesanne on selline, et te peate reflekteerima tänase veebiseminari algust, et ma tegin ühe padleti ja teised juba olega seal kirjutavad. Ja pange siis teie ka, et nüüd võite siis kirjutada, miks te hilinesite või siis sellel teemal. Ja te näete, et te saate jah oma neid postitusi tõsta niimoodi, et nad teistele siis ette ei jää ja mis on siin siis veel, et teiste postitusi te kustutada ei saa, te saate siis ainult enda postitusi niimoodi paigutada siis sinna, kuhu vaja. Nii. Nii, Aetil on juba päris pikk refleksioon siia pandud. Ja just see on väga tore, et külma ilmaga ei pea välja minema. Saab olla kohal ja mõelge veel, kuidas talvel me võime hakata nüüd veel järgmisel aastal neid veebiseminare nautima. Nii, selge. Nii, ja siin on siis nüüd näha siis kõik refleksioonid, kellel pikem, kellel lühem, aga osad veel natukene kirjutavad, väga hea. Nii, aga me pöördume selle poole siia tagasi ka veel ja vaatame, et kuidas see reflekteerimine siis läks. Aga ma lähen nüüd oma esitlusega edasi, nii et te võite võtta tagasi selle esitluse lehe. Ja tegelikult on selline asi, et reflekteerida saab väga erinevaid asju. Ja tavapäraselt võetakse seda refleksiooni siis, et noh, et ma tegelikult nagu peegeldan ise ennast või ma analüüsin ise ennast. Aga et kui vaadata ringi, siis analüüsida ja reflekteerida saab ka hoopis teisi asju. Et kui ma võtan selle sama projekti, siis noh, tegelikult ma oleksin saanud ju ka reflekteerida, kas siis ise või koos õpilastega, seda veebilehte, kuhu me need pildid üles panime,
või siis iga pilti eraldi rääkida sellest, mis selles on head või halba, siis väga sageli reflekteeritakse protsessi ja see ongi see põhiline, et, no, et mis nagu toimus ja kuidas läks ja mida ma seal õppisin ja kõike sellist asja. Siis on, reflekteeritakse ka isikuid ja võt siin on siis nüüd, et kas ma reflekteerin ise ennast, et kuidas minul läks, mida mina õppisin, mida mina tegin või mida minu mõelest õpetajad väga tihti kasutavad, et kui öeldakse, et kasutage koolis refleksiooni, siis õpetajad hakkavad kavalalt kasutama seda selleks, et küsida õpilastelt tagasisidet ise endale. Kuidas tänane tund minul läks? Ja siis palutakse õpilastel öelda. Nii et, no, et kasutatakse tegelikult siis õpilasi enda peeglina, et no, areneda läbi selle. Aga et, no, et kui palju nagu siis kasutatakse seda varianti, et õpilased ütlevad, et mitte, et kuidas õpetajal tunnis läks, vaid kuidas temal tunnis läks, et, no, et see on nagu natukene midagi muud. Ja no, nüüd ütleme siis, et selle minu oma projekti põhjal oleks siis selline asi, et ma reflekteeriksin no, ka just ise ennast läbi selle projekti õpilased reflekteeriksid näiteks, kuidas neil see pildi joonistamine läks. Siis edasi võib ka reflekteerida probleeme, mis ette tulevad, kuidas neid siis ületati või võib ka neid mõnes mõttes ka ette näha, et, no, et mis on nagu tulemas. Et näiteks selle projekti puhul oli minu jaoks oli alguses suureks hirmuks see, et kui keegi joonistab pooliku pildi ja keegi seda jätkab, et äkki mõnele õpilasele ei meeldi, kuidas tema pilti jätkatakse, et sealt võib tulla siis pahandusi ja selliseid asju välja. Õnneks seda ei juhtunud. Võimalusi. No, et mis saab edasi või kuidas minna edasi ja, nii, ja no, ütleme selle projektiga ka veel, et, no, et kui see nüüd lõppes, et kuidas oleks võinud seda veel edasi arendada. Ja nii edasi ja nii edasi. Et kui teie nüüd praegu reflekteerisite selle Padleti peal, siis mida teie reflekteerisite antud momentil? Te kirjutasite siia midagi, aga mida siis? Võite nüüd siia chatti kirjutada, et võtke korra endal see Padlet uuesti lahti ja vaadake, et kas te siis nüüd reflekteerisite ise ennast, reflekteerisite seda protsessi, reflekteerisite äkki mind. Aimi pani, et protsessi. Ootusi, lootusi. Et võt see on asi, millele tasub õpetajana nagu mõelda, et alati kõike reflekteerida ei jõua. Aga et kui ma mõtlen natukene eelnevalt, et mida ma tahan siis õpilastele õpetada, sest läbi selle refleksiooni me õpime ja läbi selle, kui me neid asju peegeldame, me saame asjadest aru ja järgmine kord võib-olla mingisuguseid vigu enam ei tee. No nii, näete, vaadake, kui palju erinevaid asju te tegelikult olite reflekteerinud, sellepärast, et ma ei annud teile ju ette mitte mingisuguseid küsimusi, mitte mingisuguseid pidepunkte, vaid ütlesin lihtsalt, et no selline väga udune ülesanne oli, eks ole, et reflekteerige veebiseminari algust. Ja noh, niimoodi on ka, et õpilaste puhul, et me ei saa lihtsalt öelda, et reflekteerige ühte või teist. Nii, nüüd teine küsimus on, et siis kuidas reflekteerida? Ja selleks on tegelikult noh, ääretult palju selliseid erinevaid meetodeid, kui veebist otsida, siis neid on väga palju ja ma olen õpilastega nüüd ka kasutanud väga-väga erinevaid. Et üks kõige lihtsamaid tegelikult, noh, millega võib alustada, ma tean, et siin on ka lasteaia õpetajaid, et millega võib alustada juba lasteaias või ükskõik kus ja mis võtab väga vähe aega. Sest enamasti refleksiooni kõige suurem häda ongi see, et me ei jõua selleni. Tund saab enne läbi, loeng saab enne läbi, tegevus saab enne läbi ja meil on vaja kohe minna midagi muud tegema. Ja siis jääbki see refleksioon jääb niimoodi, et noh, võib-olla järgmine kord ja nii edasi. Et seda nagu ei planeerita selle tegevuse sisse. Aga üks selline lihtne asi on, et lihtsalt ütle kolm sõna. Ütle kolm sõna näiteks tänase protsessi kohta või ütle täna kolm sõna ise enda kohta selles tunnis ja nii edasi. Ja no selle, täpselt selles samas, selles Edwiningu projektis oleksin ma ka võinud ju igal hetkel küsida, et ütle nüüd kolm sõna. Et sa oled oma pildi ära joonistanud, ütle kolm sõna. Ja
sellisel viisil oleks ma jälle sundinud neid õpilasi natukene peatuma, natukene mõtlema. Et kui võib öelda, et, no, et ütle kolm sõna, et see on nagu niivõrd lihtne, siis tegelikult ei ole. Et kui ma ütleksin näiteks teile täna, et võtke oma tänane päev kokku ja öelge selle tänase päeva kohta kolm sõna. Et kui te peaksite reflekteerima kolme sõnaga tänast päeva, siis kas keegi suudab mulle chatti siia kolme sõnaga öelda, et kuidas see tänane päev siis teie jaoks oli. Ja siis mõelge jälle, mida te reflekteerite, kas siis ise ennast, mingisuguseid tegevusi täna, võib-olla hoopis midagi muud oma kooli, ma ei tea, mida, aga võime proovi teha, vaatame, kas me saame kellegi kolme sõnaga reflekteerima tänast päeva. Töö. No ja see on see paraku see kõige hullem aeg, et kevad on ju nii ilus ja samas asju on nii palju, mida on vaja teha. Aga nagu te näete, et te ju praegu, eks ole, hakkasite selle peale mõtlema ja see ei olnud sugugi nii lihtne, et võiks öelda, et noh, mis see siis on, öelda kolm sõna mingisuguse asja kohta. Aga seda paika panna, see sunnib mind korra seisatama ja tagasi vaatama. No nii, Martinil väga hea mõttetihe ja päike ja maakaart. No see juba ütleb päris palju, eks ole. Päike vist paistab praegu siis igal pool, Euroopas ka. Aga lihtne viis. Katsetage prooviga õpilastega. Siis ma arvan, et see refleksiooni mudel on teile tuttav. Saka ring. Ja siin hakkab teil tulema nüüd kolme sõna. Väga hea, võite neid edasi kirjutada. Aga kas keegi on selle saka ringiga kokku puutunud? Et mina olen teatud olukorras ja ma arvan, et on õpetajaid veel, kes sellega kokku on puutunud. Ja reeglina puututakse, ma tean, et puututi sellega kokku siis, kui oli tegemist näiteks atesteerimisega. Et need, kes on taotlenud siis vanem õpetaja või õpetaja metoodik ja tuleviku õpetaja koolitusel tõesti on ka see asi sees, sest seal räägitakse samamoodi refleksioonist. Et see on siis saka ring, tuleb ta sellest, et mina ka uurisin, et kus see tuleb, aga tuleb ta sellest, et üks seltskond Eestis sai kokku saka mõisas ja nad panid paika siis sellise refleksiooni mudeli ja siin on siis sellisel viisil antud need etapid, et esimene on siis nõnda nimelt nagu see kõige madalam etapp, et kus ma lihtsalt kirjeldan, mida ma tegin. Et noh, näiteks õpilaste puhul ma palun neil kirjeldada, et võt, kirjeldage, et kuidas teil läks nüüd selle saksa õpilase töö jätkamine. Kirjeldage, mida te tegite. Siis teine on juba hindamine, kuidas läks. Ma läksin juba automaatselt edasi. Et kuidas läks? See on siis teine tase. Ja siis kolmas on põhjendamine, miks nii läks. Neljas annan tähenduse, ütlen, et mida ma õppisin. Viiendas siis mõtlen, et kuidas ma siis järgnevalt käitun, kavandan mingeid uusi asju ja kuuendas siis uue tegevuse rakendamine, et, no, et mida uut ma siis sellest, nüüd, sellest tegevusest võtsin või sain. Et enamasti õpetajad siis pidid selle järgi nagu oma eneseanalüüsis kirjeldama oma tegevusi, et, no, et näiteks kui ta osales kusagil konkursil või õppis kusagil midagi, et mis moodi see asi siis läks. Nüüd kui projektitööst rääkida ja õpilastest rääkida, siis õpilastega ma olen seda proovinud, et, no, et mis nendel siis, kuidas see asi välja tuleb. Et see mudel no, peaaegu töötab, üks teine on parem, aga nad jäävad hätta natukene siin nendel viimastel tasemetel ja no, võibki juhtuda, et selle pärast, et nad no, ei ole sellega nii palju kokku puutunud. Et enamasti lihtsalt ju küsitaksegi, et no, kuidas läks hästi halvasti normaalselt ja ongi kõik, et, no, et lõpuni ei minda. Ja noh, projektitöö puhul jällegi, et kui ma näiteks võtan oma selle projekti ka etappidena lahti, et siis samamoodi igast etappis ma ei jõua nähtavasti kõiki neid asju küsida, aga mõnes etappis jõuan. Siis üks päris populaarne mudel, Helen Barretti mudel, kes on tegelenud rohkem selliste e-portfooliote asjadega, kõlab see väga lahedalt, et what? So what ja now what?
et põhimõtteliselt ma peaksin ainult siis küsima kolm küsimust. Ma arvan, et see mudel on ka teile ühel või teisel viisil äkki tuttav ette tulnud, et kas siis mõnelt kursuselt või ülikoolist või kusagilt. Ja minule see mudel väga meeldib, sest et, no, et ta on nagu see ainult kolm küsimust. Ja siis esimeses on, et siis see what on siis see, eks ole, mis või mida, et mida ma siis üldse õppisin, et, no, et see mõnes mõttes siis kirjeldab nagu seda sündmust, mis siis oli, et natukene nagu sinna mineviku poole, et võt, et noh, olin nüüd näiteks ütleme siis selles minu e-twinningu projektis, et joonistasin ühe sakslase pildile juurde, tema oli joonistanud mäed, mina joonistasin näiteks lambakesed juurde. Nii, siis järgmine, ja mis siis selles, so what? Ma analüüsin, mis siis oli. Ja viimane, now what, et mida ma nüüd selle asjaga peale hakkan. Ja see on nagu suunatud siis tuleviku, et siin nagu minevik, olevik, tulevik. Et mis saab tulevikus, et kuidas see mind mõjutab. Et noh, ma joonistasin lambakese, et nüüd noh, ma vaatasin, kuidas siis see sakslane seda joonistas ja ma nüüd noh, õppisin tema pealt tulevikus, võibolla joonistan samamoodi lambakesi. Muide, kuigi see mudel tundub selline lahe ja huvitav, siis õpilased ei saa sellest hästi aru. Et ma olen nende peal seda proovinud ja siis nad küsivad, et noh, et mis mõttes ja et noh, et mida ma selle asjaga nagu peale hakkan. Ja isegi nad on öelnud, et nad ei saa sellest aru, et mis nende küsimuste mõte on. Siis järgmine mudel. Kipsirefleksiooni mudel ja see on vist isegi kõige populaarsem ja minu mõelest töötab ka kõige paremini. Et kui nüüd võrrelda selle sakaringiga, siis on täiesti sarnaseid asju, aga siin tuleb siis juurde selline asi nagu siis tunded. Et võt, see on tegelikult väga hea, et refleksioonis ka need asjad sisse tulevad, sest et öeldakse, et inimesed õpivadki ju läbi, noh, läbi nende emotsioonide kõige rohkem, et kui me suudame mingisuguses tunnis luua sellise positiivse emotsiooni, siis täna on sellele juba, et inimene tunneb ennast hästi, siis ta õpib juba ka rohkem. Aga algab see jällegi, see esimene tase algab jällegi selle kirjeldusega, et, no, et mis siis juhtus, et ma kirjeldan seda, et jälle selle projekti puhul ka, et noh, et näiteks juhtus siis see, et alustasime, läksime arvutiklassi, hakkasime pilte joonistama sakslaste jaoks, siis tunded, et noh, mida ma siis tundsin, et oh, see oli väga põnev, mõtlesin, et missugune see pilt võiks olla, nii hinnang, mis oli head, mis oli halba, noh, näiteks, et arvuti hiirega oli väga, väga halb joonistada ja et ma oleks võibolla paperil saanud selle paremini teha ja siis tulebki kohe analüüs, et ma läksin analüüsiks edasi, et mida oleks teha veel siis teha saanud, et võibolla oleks saanud enne siis harjutada või siis olekski joonistanud paperi peal järeldused, mida oleks saanud teisiti teha, oleks joonistanud hoopis paperi peal sisse skändinud. Ja kui siis sama asi kordub, siis mida ma teeksin teisiti, noh, siis jällegi lähtuvalt sellest, et kui ma hiirega joonistades hakkama ei saanud, siis kas ma enne harjutan seda või siis lähen joonistan hoopis puute tahvli peal. Nii. Aga nüüd, kui me võtame uuesti ette teie selle tahvli, kus te panite nüüd kirja selle oma refleksiooni sellest algusest, siis mis te arvate, mitmenda tasemini teie jõudsite, et me tegime siin alguses, ma panen veel korra selle linki, alguses tegime selle Padletis väikse tahvli, kus te pidite reflekteerima, et te võite nüüd chatti panna, et kui te vaatate, et kas te ainult kirjeldasite seda algust, kas te panite sinna sisse ka oma tunded, kuidas te ennast praegu tunnete, kas te andsite hinnangut, kas te analüüsisite, et mis tasemele te oma refleksioonis jõudsite, mis te arvate. Kolmandani, selge. Nii, Martin ütleb, et tema jõudis kolmanda tasemini. Nii, ainult tunded. No, aga kell on ka õhtul nii palju, et ei jõuagi võibolla väga palju kaugemale. Et pikk päev on läbi, nagu me lugesime, et töö, töö, töö. Mhm. Nii, keegi veel vaatas, kuidas temal on tunne, mis tasemeni ta jõudis. Teine tase. Mm-hmm.
teine. Nii et, no, et näete, et me isegi nagu täiskasvanutena, kui meile öeldakse lihtsalt, et reflekteeri midagi, siis ega me tegelikult ei jõua nende kõrgemate tasemete, nii et me ei hakka nagu nii palju mõtlema. Ja õpilaste puhul on täpselt sama lugu, et ka nemad ei jõua selleni ja nendel jääb see asi nagu poolikuks, et minnaksegi ainult selle tunde peale, et meeldis või ei meeldinud ja noh, heal juhul küsitakse võibolla, et mis oli halba, mis oli head. Ja jälle nagu ma ütlesin, kõik see aja puudus ja kõik see asi siis mõjutab seda. Nii, aga nüüd vaataks korra, heidaks pilgu peale Edwinningu parimatele projektidele sellel aastal. Et ma panin siia ühe linki, kui te minu slaidide peal klõpsate, siis te saate selle lahti, aga ma panen selle ka teile siia chatti. Et vaatame nendest projektidest, neid on teil pärast endal ka põnev vaadata, et missugused nad on, aga ma mõtlesin, et võtame kohe selle esimese projekti. Et kui te vaatate selle Let Your Passion Shine või siis LIPS on siin lühendatult, et kui te klõpsate selle projekti peale, siis teid viiakse nende Twin Space'i ja vaadake nüüd natukene siin ringi. Ja tegemist on siis võiduprojektiga, tegemist on projektiga, mis on hea, mis on saanud autasu, kus te leiate siin refleksiooni. Ja mida siin üldse reflekteeritakse? Et vaadake, kas see hakkab teile siin silma, et kuidas ta üldse üles on ehitatud. Et tegemist on siis ühe projektiga, siin on kohe alguses näha kalender. Ja siis on siin näha, näete ka, nad on Padletit kasutanud. Ja ka igasuguseid teisi veebitafleid. Ja nemad siis tegid, et nende selles projektis siin on ka väike tutvustus olemas, et mis oli siis peamine eesmärk, nii nagu nendes enamasti Edwinningu projektidest, et üksteisest siis rohkem teada saada ja nemad hakkasid siis tegema üksteisele sellised challenge'eid, nagu näete matemaatika ja muusika ja keele ja nii edasi. Aga vaadake, kas te leiate üles, aha, kommentaarid tõesti, just väga hea, nii Aleksander juba leidis, et selles projektis on refleksioonina näha seda, et siin kommenteeritakse. Ja kui te panete tähele, et kui te mõne siin challenge'i lahti võtate, siis enamasti kõikidel asjadel, kus on vähegi siin võimalik, on olemas kommentaarid. Et see on ka asi, millele tavaliselt ei jää projektitöös aega, ei jää koolisaega, aga võt, siin on väga, väga hästi see asi näha. Nii, ja kui te nüüd neid kommentaare vaatate, siis mis te arvate, mis tasemele need asjad siis jäänud on? Et kui me võtame kipsimudeli. Et just, no, nii, mis see siis oli? Mulle meeldib. Jääme jälle, eks ole, sinna tunnete tasandile, et näed, et isegi kommentaare kirjutades, kirjutavad õpilased või täiskasvanud, öeldakse, et kirjutage kommentaar või siis ühele siin ma vaatan isegi vihkab ajalugu, ütles, et I hate. Nii et kommentaaride tasemel on siis ka see asi teine kord, et väga refleksioonis väga algsetel tasemetel, et ei minda väga kaugele. Nii, no ja armastus on ka siin olemas. Ja teisele tasemele on läinud. Kas keegi leidis siit veel kusagilt refleksiooni? Et see on siin selles projektis hea, et tõesti kõikidel asjadel on kommentaarid juures ja kommentaarid on ka refleksioon. See tähendab, et ma olen vaadanud, mulle on mingisugune arvamus. Ma arvan, et küllap õpetajad on siin ka utsitanud, et nad ikkagi paneksid neid kommentaare. Ja see on juba algus. Mõni hakkas juba siit vaatama kõiki neid laule ja asju üle. Ja? Nii, kas te rohkem ei leia siit projektist? Et ongi see projekt piirdunud siis ainult kommentaaridega? Või äkki hakkab kusagil midagi veel silma? Nii, Helle leidis, jah,
et siin on tegelikult olemas tõesti ka veel selline eraldi osa evaluation, et kus on siis antud üldine hinnang kõikidele tegevustele. Ja no see on siis, kui te vaatate sealt vasakult menüüs siis kõige alumine, siis vaadake, võt siin on nüüd siis tõesti tehtud niimoodi, et on kohe väga põhjalik tabel tehtud. Ja siis on palutud siis õpilastel hinnata, aga mis tasemel refleksioon see on? We like this very much, meile väga meeldib, meile meeldib, so-so ja meile ei meeldinud. Ma vaatan, otsin just, et kas on nüüd kellelegi mingi asi, mis üldse ei meeldinud ka või? Seda so-so on nüüd näha, aga et üldse ei meeldinud, seda nagu näha ei ole. Et jah, et sellega on ka paraku jäädud ikkagi sellisele teisele tasemele. Et panin nüüd endal siin järgmise slaidi, et võtsin selle sama projekti ja see, mis te siit ilusti üles leidsite, et see on nüüd sellel slaidil ka näha. Et tõesti, et hinnates seda projekti võiks öelda, et jah, refleksioon on siin projektis olemas, aga ei ole siis mindud nendele kõrgematele tasemetele. Et refleksioon on olemas nii kommentaarides, kui ka siis selline üldine projekti tagasiside siis jällegi, aga seal on ka mindud siis selle tunnete või võib-olla isegi siis natukene hinnangu peale või. Et samas ei öelda, mis seal oli halba või mis seal oli head, et lihtsalt mulle meeldis või mulle ei meeldinud, et neid põhjendusi ei oldud toodud. Muidugi ei tea, võib-olla peaksin projektis rohkem niimoodi ringi vaatama, et siis leiaks rohkem neid asju. Aga te võite hiljem, kui teil täna või siis homme aega on, nendes projektides veel edasi kolada, et ma vaatasin natukene neid veel üle, valisin praegu lihtsalt ühe esimese välja, et siin oli projekte, kus oli võib-olla seda refleksiooni veelgi vähem või siis oli antud teda ka sellisel viisil, et oli antud näiteks küsimustega, et näiteks olid antud tegevused, et me tegime neid ja neid tegevusi, et palun nüüd märgi ära, millised tegevused sulle meeldisid. Aga sellise refleksiooni puhul jälle mul on kahtlane tunne, et pigem õpetaja tahab nagu ise endale saada tagasisidet, et nüüd ma järgmine kord tean ja nii me ju käitumegi, et me ootame seda tagasisidet, et kuidas me edasi peaksime minema. Aga kui palju nagu on sellises vabamas vormis kirjutamist, see on juba ise küsimus, et seda tavaliselt nii palju ei ole. Ja nüüd ma võtsin ette selle oma projekti uuesti, et lõpeta minu pilt. Aha, tabelist alla poole kerides on natuke põhjalikumad siiski selge. Korra vaatan sinna alla poole. Ja tõesti, seal on ka väiksed videod ja muud asjad tehtud, nii et seal on veel vokid, tõesti. Kerimise asi, neid peaks nüüd pärast natukene üle vaatama, et my favorite challenge ja nii edasi, tõesti, see on selles mõttes, siis peab vaatama pärast, et mis taseme, nii siis need läksid. Nii, aga minul nüüd võtsin selle projekti, mida me tookord tegime, jagasin ta neljaks osaks, et ütleme, et projekti algus, siis selle poole pildi joonistamine, siis kui need pildid oli ära saadetud, siis mõne sakslase pildi jätkamine ja siis näitus, see tähendab, et kui nad siis kõik meil niimoodi veebis üleval olid. Ja hakkasin vaatama neid, nagu ma ütlesin, et ma üritan seda projekti nüüd siis parandada või see on nagu vigade parandus, et kui ma tookord tegin selle, siis ma refleksiooni eriti ei kasutanud. Siis nüüd panin erinevate värvidega, et tegelikult ma ei tahaks ära võtta ka neid esimeste tasemete küsimusi, et näiteks, et kirjeldus, et teine kord, kui ma palun mingisugust asja kirjeldada, siis see on ka kas mõnes mõttes kinnistamine või siis sinna uuesti sisse minemine.
Ma vaatan praegu, et ma isegi ei ole tunnete kohta küsinud. No. Okei, selle kohta võiks ka alati ikkagi küsida, sest tunded on olulised. Ja no siis hinnang, et miks ma midagi tegin. Ai, tegelikult ma vaatan, ta mul värvid paigast ära löönud lihtsalt, et punane on punane ja see kaks tunded, see on oranž, nii et see on ikka, et mis sulle meeldib ja millised pildid meeldivad ja nii edasi. Ja tegelikult selle refleksiooni puhul siis ei ole mul vaja teha seda, et ma näiteks igas projekti etapis nagu kasutan seda täislaksu, et ma iga kord mõtlen alati, et ma jõuaksin nagu sellele viimasele tasemele, sest tegelikult see refleksioon on midagi sellist läbi, mille peaks kogu aeg õppima, et õpilased peaksid õppima ja õpetaja peaks õppima. Ja esialgu on need refleksioonid, mida õpilased annavad, suhteliselt napisõnalised ja nad ei oskagi midagi öelda. Aga ühel hetkel, siis kui neile anda rohkem võimalust seda teha, siis nad muutuvad ka noh, natukene niimoodi, noh, hakkavad õppivad selle analüüsimise rohkem ära ja hakkavad tegutsema. Nii et see slaid võtab praegu siin nüüd kokku selle, et kui ma peaksin selle projekti uuesti tegema, siis mida ma teeks? Et ma nähtavasti võtaksin nüüd ka mingisuguse keskkonna, kus ma saan seda refleksiooni siis teha. Tookord olid meil need pildid lihtsalt üleval ja muide refleksiooni keskkond ei pea olema tingimata ka mingisugune avalik keskkond, et noh, et kõige lihtsam on see, et ma lasen õpilastel teha mingisuguse Google Docsi, kuhu ta midagi kirjutab või midagi sellist, et noh, mille ta saab pidevalt ja lihtsalt kätte, et refleksioon ei pea olema alati avalik või näiteks ka tänapäeva õpilased veel täiesti hea meelega kirjutavad käsitsi, et miks ei võiks seda siis ka kuugi käsitsi vihikusse kirjutada, et kui ma lasin tal ära teha mingisuguse suure ülesande või harjutuse või no ma ei tea, ta kirjutas mul näiteks inglise keeles essee ja ma selle hindasin ära, miks ei võiks selle essee alla pärast tulla mul ka hoopis refleksioon. Nii, aga nüüd refleksioonist veel. Panin siia veel ühe linki ja see link viib minu tiigriüppe blogile ja miks see teema nüüd ka täna üles kerkis oli see, et mulle tundus, et see on asi, mida projektitöös ja üldse õpetajatöös peaks rohkem käsitlema ja eelmisel suvel ma võtsin need teemad ette, nii et seal on selles blogis on kolm artiklit, üks puudutab siis erinevaid keskkondi, kus reflekteerida on võimalik. Siis üks puudutab siis Ray Tolli ühte artiklit, mis oli väga inspireeriv ja millest ma siis väikse sellise kokkuvõtte tegin ja kus tuligi see, et, no, et mida siis üldse võiks reflekteerida. Ja siis kolmas artikkel räägib siis mul ühest sellisest inimkatsest 7. klassi Joosepiga, et ma lihtsalt katsetasin suvel temaga läbi, et ma andsin talle kõik need mudelid ette ja siis vaatasin, et mida ta vastab, et just, et, no, et hiljem siis näha, et mis nagu mingisugust õpilastega töötab ja ei tööta. Nii et seda te võite ka veel hiljem üle vaadata. Aga nüüd panen ma praegu ette viimase slaidi ja viimane slaid on tegelikult selline slaid, mis on teil nüüd nagu, noh, võiks öelda väike kodutöö, sest selles mõned on võibolla teist seda juba näinud. Tegemist on siis Piret Luige väikese sellise mõtisklusega refleksioonist, kus ta räägib ka kipsi mudelist ja mis võibolla natukene täna ka kinnistab seda tänast teemat, aga ootan nüüd teie mõtteid refleksioonist siia chatti, et kuidas teile tundub, kas see, millest me täna rääkisime, kas see on ka teil nüüd rakendatav, tahate te millelegi vastu vaielda, tahate te midagi veel küsida, et kuidas need teemad tundusid, kas oli liiga keeruline või oli arusaadav. Nii, panin korra selle video endal siin käima ka, kui teie oma arvutis panete, siis te saate seda ka kohe kuulata.
Nii, aga nüüd ma olen vist teid täiesti ära hirmutanud. Kui palju te üldse kasutate refleksiooni ja kui siis millisel viisil? Selge. Martin räägib siin Barretti mudelist. Ja see on muide õige, et ma olen, kui ma selle refleksiooniga tegelesin, siis ma lugesin ka mõningaid magistritöid läbi. Ja seal tuli väga selgelt välja see, et üks üliõpilane, kes oli uurinud, oli esitanud ka õpetajatele küsimusi, et mis asi on refleksioon. Ja sealt ta ei saanudki vastuseid, et, no, et tundub, et no, päris paljud ei ole enda jaoks teadvustanud, mida see siis tegelikult tähendab. Nii, rõõm on kuulda, et Anne laseb tihti õpilastel reflekteerida, et sellest on kindlasti kasu ja no, meie tahame ju, et eelkõige oleks kasu õpilastel. Ja, et selle aimile nüüd veel, et see, et õpilased ei tohi ära hirmutada ja liigselt kohustada, võt see ongi see, et me tegelikult ei planeeri oma töösse refleksiooni. Me planeerime ära need tegevused ja me ei anna refleksiooni jaoks üldse aega. Ja siis ongi tulemus see, et, no, et see tundub nagu mingisuguse lisakohustusena. Aga kui see kohe nagu sinna sisse planeerida, siis no, sellisel juhul ta on lihtsalt üks osa sellest protsessist, et, no, et see peabki seal olema. Et teine asi, mida öeldakse, et mida tihti me ei planeeri sisse, on see, et kui me näiteks rühmatööd õpilastega teeme, siis me ei planeeri sisse seda aega, mis neil kulub vaidlemise peale. Et, no, et me arvame, et nad jõuavad täpselt sama kiiresti asja tehtud kui üksi tehes, aga ei jõua, sest nad peavad ju kõigepealt oma kaklemised ära kaklema. Nii, ja loomulikult, jah, see Google Formi abil refleksiooni saamine on ka väga hea. Siin on jälle nüüd see, et Aleksander, et kuidas siis õpilased selle pärast kätte saavad, et kas te jagate neid kuidagi või see on siis ka ainult teile. Tagasi sidestamist ja refleksiooni. Et kumb on kumb või et kas need asjad ei lähe siin oma vahel juba segamini. Vot siin on, et millena ma refleksiooni võtan, et väga tihti võetakse refleksiooni puhtalt nagu enesereflektsioonina, et minu esimesel slaidil oli ka definitsioon, mis viitas sellele, aga kui teda võtta natukene laiemalt, siis võivad need teised asjad ka siia sisse tulla. Ja no tegelikult tagasi sidestamine ja refleksioon praegu minu ettekande puhul on suhteliselt sünonüümid, eks ole? Nii, ja Martin võib mulle vastu vaielda. Nii, väga hea. Aimi kirjutab, et planeeris refleksiooni sisse. Nii, aha, Aleksander arutab pärast Google Formi seda. Nii, ja Liia kopeeris siia siis selle, mida ta arvas õpilasena. Nii, loeme selle läbi ka. No nii, Martin, ma olen täitsa nõus, sa vastasid ise oma küsimusele ära. Mm-hmm. Jah, et eks ta ongi selline asi, et mida tuleb teha ja harjutada ja proovida.
Ja noh, mis on nüüd need ametlikud seisukohad, et noh, kui õppekava lahti võtta, siis seal ikka räägitakse sellest refleksioonist ja seda nagu peaks tegema. Aga noh, tihti on niimoodi, et ega sellist ühtset tõde ei olegi olemas, et kui hakata asju lähemalt uurima, siis võib avastada, et väga paljud teadlased, iga üks on leidnud mingisuguse oma tõe, oma mudeli, oma asja, et noh, nii nagu näiteks väga palju räägitakse praegu 21. sajandi oskustest, aga tegelikult kusagil täpselt defineeritud ei olegi, mis asjad need on. Nii et eks see maailm selline ongi, et me anname neid tähendusi asjadele. Ja uurimistööde puhul samamoodi see refleksioon jääb tagasi hoidlikuks. See on lihtsalt asi, mida me teeme vähe. Et ma arvan, et sellega on kõik nõus. No nii, ma arvan, et nüüd on juba osad jõudnud selle video ka vaikselt ära vaadata. Ja mina täna ütlen teile aitäh, olen veel siin. Kes tahab veel arutleda. Loodan, et te saite mõtteid ja ideid ja kohtume kindlasti uutel veebiseminaaridel. Aitäh kõigile! Eksimine on inimlik. Me kõik teeme vahete vahel vigu, me eksime. Ja sellest pole ju mitte midagi, sellepärast, et vigadest õpitakse. Eesti vanasõnagi ütleb, tark õpib teiste vigadest, loll enda omadest. Järelikult me peaksime õppima ka teiste vigadest.